Snăn găp anei jơpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin dôk bi răm bi rai djuê ana drei snăn ênguôt snăk. Snăn yơh, drei ƀuh djăp anôk ai wa ñu. Ti Dak Lak, ti Gia Lai, ti Pleiku, ti Kon Tum, Yuăn tui mdjiê nanao yơh kâo lăng. Snăn êlâo dih mdjiê, drei ƀuh msĕ si Y Bum Ƀuôn Yă. Ƀuôn Kô Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh hruê 8, mlan 3 thŭn 2024. Snăn ti tluôn anăn drei ƀuh mrâo ƀing anei lŏ dơ̆ng mdjiê dơ̆ng mơh alŏk gơ̆. Mnuih Mnhar. Nao ruôt ti krĭng anăn mơh. Anăn jing anôk anăn lĕ jing ƀuôn Kmrơ̆ng Prŏng B, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ruôt gơ̆ tơ anăn jing hŏng ana sô riêng. Hŏng ana sô riêng anăn lĕ jơ̆ng sô̆ tơlăn ăt djiê mơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei Yuăn dôk bi mdjiê, klei Yuăn dôk bi rai drei đăo Aê Diê, klei Yuăn dôk bi rai djuê ana drei. Snăn kâo čiăng êmuh ih ƀiă. Si ngă djuê ana drei ñu dưi čih mơh msĕ snăn hĕ, ñu amâo lŏ jŏng ôh năng ai ñu msĕ si hruê 11 mlan 6 hĕ. Kâo êmuh ih wa ñu msĕ snăn. Ôkê, bơni ih lu lah, bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi plei pla, tui ta ƀuh kơ tơlơi anai mơ̆ ih mơ̆ kâo kơ kaĭ mơh. Yua ta ană mnuih. Yua kơ tơlơi ta ană mnuih anăn thâo hil, thâo nĕč, anai yơh. Ƀu hmâo pô hlơi khă dah Yuăn ñu đứng vị trí vì người Tây Nguyên bản địa ta lĕ kơ kaĭ mơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi čih. Yua dah ră anai ta ñu ép ta đường cùng leh. Ép ta sát tường leh, ih ƀu thâo ih nao ih djiê mơh, ih dôk ih djiê mơh. Ƀuh ngă yơh. Yua anăn bất cứ phương hướng đất nước ƀơi đàn áp, đất nước ƀơi tự do, đất nước anăn ñu có bùng nổ. Tui kâo ƀuh ră anai lĕ ñu mdjiê tui kơ ta lĕ ñu mă ană ƀuôn sang tui anih gah kơ đĭng Kon Tum. Hmâo 20 dŭm čô, 11 čô rơgơ̆. Leh tơ ră anai mất tích yơh, ƀuh tah. Hlâo dih ƀuh tơ mă krư̆ mĭ sang anôk gơ̆ anai thăm nuôi gơ̆. Ƀôdah pă lŏ anŭn trại Hỏa Lò, ƀôdah trại pơ Nam Hà dih. Ƀuh nanao, Thanh Hóa, ƀuh nanao. Samơ̆ ră anai dơ̆ng dŭm thŭn anai dơ̆ng lĕ sang anôk kơ tui ép tơ lăng ƀu ƀuh tah. Mất tích yơh. Yua anŭn mơ̆ hơnai lĕ Hoa Kỳ dŏ lên án kơ Việt Nam, tơlơi soh, tơlơi phiăn ană mơnuih, dŏ krư̆ mdjiê người dân bản địa, ƀu hmâo tơlơi nao ôh. Leh dơ̆ng kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang, ñu lĕ, ñu dập tắt abih yơh ñu lĕ. Lăm lơ 11 lăn 6 thŭn 2023 anai lĕ abih. Ƀu hmâo pô hlơi Đêga ƀu khĭn ngă tah. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh, ñu ngă tơlơi anai lĕ, ñu ngă kăng hơnai, ñu mă ayŏng adơi ta pơgŏ tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ adih. Ñu kiăng pơƀut abih, ƀu hmâo pha ria ñu lĕ. Lấy dầu đổ vào lửa. Càng ngày càng nóng lên yơh, tui ta ƀuh ră anai tui kơ thâo hŏ. Ră anai hơnai anŭn ƀu mơnŭ mơai tam yơh kơ kŭ ia ñu kiăng đuh đĭ. Brơi sem lăng yơh ƀuh sa. Mơi lĕ mơi ih ƀuh leh. Chính thức cộng sản ñu thâo mơ̆ hơnai khua ñu djai leh. Mrŏng, trŏng mnêč, brŭ leh. Hơnai ƀing gŏp ta nao pĕ tê đa. Pĕ prăp mĕt lui. Pĕ trŏng prăp mĕt. Hơnai ih lăng kơ dih sơkai tơlŏm ñu dơ̆ng lĕ, ñu tăm tơ sun ngăn lu, ană ƀuôn sang ñu ngă kơ ñu. Leh dơ̆ng kơ ta pô, leh abih bang hơnai lĕ, tơlơi dưi kơ ta pô leh. Yua kơ arăng phrâo anai črông sai leh ƀing tơpul ayŏng adơi ƀuôn sang mĕt wa ta lĕ nao čar Mi dih, người dân bản địa anai lĕ, ta thâo rõ ràng leh. Prăng mơdah leh, čar Rôm mơdah leh. 47 quốc gia arăng thâo ta či pơphun pơlŏn. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Pơ čar Mi hmâo dŭm čô. Mă Thái đại diện pơ anŭn mă bruă ană ƀuôn sang ta pơdah leh mơh. Kơ bruă anŭn jing arăng thâo ta mơnuih Jrai. Leh thâo mơnuih Đê, thâo mơnuih pơphun pơlŏn. Leh arăng yap kơ ta lĕ. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta dŏ sui thŭn leh. Công chứng UNESCO. Ih ƀuh mơ̆, phong tục tập quán Yuăn ñu hmâo mơ̆. Yuăn ƀu hmâo phong tục ñu pha ria hăng ta, phong tục ih ƀuh ñu lợi dụng kơ ta. Brơi ta nao công chứng Gia Lai. Brơi ta nao công chứng pơ anih kring Dak Lak, nao Yuăn sang ñu nao quay phim ñu. Ñu pơĕt tơ čar arăng ñu lĕ phong tục tập quán ñu. Ƀing ñu thâo Yuăn, ƀing ñu thâo Suan. Sum ao ñu hăng ta mơdê. Tơlơi hiăp mơdê mơ̆. Ta đôč khăp kơ ñu, samơ̆ ñu ƀu khăp kơ ta. Yua anŭn kâo ƀuh wa ñu lu abih bang tơlơi lŏn čar ană kơnuk kơna. Ñu dŏ wai lăng ta lĕ. Sớm muộn, sáng hay chiều, ñu sập leh. Tui wa đảng cộng sản hơnai djai leh đảng ñu hơnai. Či ƀai djai, trŏng djai leh. Dŏ hăng đôč anai. Hăng đôč. Anŭn ta kâo pơjing anŭn. Snăn drei mrâo hmư̆ leh, wa ñu lač, msĕ si boh mnŭ anai. Ƀơ hăng mtuh anŭn lĕ ñu ƀâo. Ñu brŭ jing, ƀơ anai ƀơ ea mơai mtam boh mnŭ, ƀiădah ñu ka mtuh ôh. Snăn yơh, drei ƀuh lĕ, dŏ hướng dŏ Đảng Cộng sản Việt Nam ấy. Jing hơdră ñu êlan ñu lĕ, ñu lač lĕ, ñu jing bi rai jih leh, mlŏ mâo ôh ñu lač. Ƀiădah ih kâo drei thâo. Sĕ lĕ kơ nuih wa. Lơ trường hợp anŭn Yuăn ñu Sĕ si drơi tơ mơ̆ kơtư̆ juă ñu snăn ñu kăn gưt lĕ mơ̆. Snăn mơ̆ djuai ania Êđê drơi. Dù ƀiă, dù lu arăng mơ̆ huĭ ôh. Sĕ ih lač hrơi anai. Jih jang tơlơi anŭn jing guôn ih jai ñu lĕ anai. Bi leh hĕ bruă Đêga mơnuih pô lăn anai. Snăn si ngă. Ană Đêga čư̆ čhiăng drơi nao, dơ̆ng mơ̆ng Mi dua. Ti châu Âu ti dŏ ti Geneva sa čô, jing tlâo čô. Snăn dŭm pluh boh čar mbĭt anai, ƀuh yơh. Arăng ƀuh jih yơh. 47 boh čar, 57 boh čar. Arăng thâo klă yơh, tơlơi Yuan kơtư̆ juă, ƀuh yơh. Snăn ñu mơ̆ wĭt lač ôh. Snăn kơ ƀuh sĕ si ih lač anŭn. Mi ñu ƀuah mơai em tăm yơh kơ kơnuk kơna klin. Jing hơdăng găp diñu ngă bruă mơ̆ djŏ. Snăn ñu lač tơ anai jing sĕ si dŏ Chris Smith anai, dŏ nhân quyền toàn cầu anai. Ñu ăl mơai yơh, yua kơ tơlơi čhĭ mơnuih anai. Kơ yua nhân quyền Việt Nam anai, mơ̆ mâo tôn trọng nhân quyền. Snăn yơh, arăng ăl đi bi mă yơh. Snăn kơ jih jang tơlơi ăl anai lĕ, jing lĕ phŭn kơ Biden. Snăn arăng čang dưm Yuan klin anai lĕ jing hạng ba. Ƀiădah lĕ Hoa Kỳ lŏ bi wĭt bi kơdŭn hạng thứ hai. Snăn dŏ ih kơ Chris Smith anai, dŏ nhân quyền toàn cầu mơ̆ mơ̆ tŭ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drơi dlăng ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Snăn yơh, drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn. Ƀrư̆ hrơi djuai ania Đêga drơi msĕ mơ̆, ƀrư̆ mơ̆ gơ̆. Anŭn yơh. Yua ngă. Tơdah ih mơ̆ mâo lŏ jhŏng ôh. Arăng mơ̆ mâo mkra ôh, jŏm mơ̆ lĕ. Snăn jing drơi ƀuh đơn sơ, sĕ si drơi bi hmô, ti krah sang. Krah sang ih tơ mơ̆. Ih hŏng mô̆, ih hŏng anak ih. Mơ̆ mâo tơlơi mneh msao drao hriêk, mơ̆ mâo tơlơi pơčĭk pơčăm. Si ngă dăm dơi thâo phat đĭ, dăm dơi thâo. Bắt buộc ih čang mâo tơlơi arăng mkra. Mâo tơlơi rŭng mơ̆n. Ih bi msao, bi rŭng hŏng hăn tâo ih, hŏng mô̆ anak ih, mâo tơlơi pơčĭk pơčăm. Anai ih đuaĭ. Ih đuaĭ anŭn dăm dơi ră iâu. Snăn mơ̆ djuai ania Đêga drơi. Tơdah ih dŏ kriêp, jing cộng đồng quốc tế hriê mă đôč yơh, sĕ dơi, mơ̆n dơi, mai dơi khăng lač, brơi Mi hriê, brơi Mi hriê. Ñu mơ̆ nao ôh, kơ ƀing pô lač. Arăng huĭ mơ̆ ră soh tơlơi phiăn anai yơh. Luật quốc tế mă, si ră jhŏng vi phạm, tức là ih pô ih lâo. Ih nao ih pô. Arăng ƀuh. Ih mtuh ih rah mčah klang ih djiê. Hlơi pô bi mdjiê, arăng tui duah ih. Leh arăng gah čih tơlơi ñu bi mdjiê, ñu mơ̆ hmư̆ bom yơh nao. Arăng mkra anŭn. Snăn mơ̆ drơi kơđi čar. Drơi pô jhŏng djiê. Drơi pô nai lâo. Snăn kơh. Aduôn ai, cộng đồng quốc tế arăng srăng nao ih dơi. Arăng srăng ih mŭt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drơi mâo tơlơi dưi. Drơi mâo tơlơi găl. Tơdah drơi lač. Drơi tơguan pô anai, tơguan pô anŭn, tơguan pô adih. Lui arăng mkra, mơ̆ mâo, arăng mơnao kơ drơi ôh. Soh hơdră phiăn kơđi čar. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi drơi nao. Jing arăng dŏ tui dlăng. Arăng huĭ snăk, Yuan ñu huĭ snăk. Ñu gơ̆ lĕ mơ̆ huĭ, ñu huĭ hrơi anai. Kâo thâo. Huĭ dih yơh. Ya ngă ñu mơ̆ huĭ. Si ngă ñu mơ̆ huĭ ôh. Ñu huĭ. Ñu huĭ jing tơlơi găl drơi. Djuai ania drơi, lŏn drơi, čar drơi. Ih lâo, leh anŭn ih dơi. Ñu khŏm kơdŭn đuaĭ. Ƀiădah khă drơi jhŏng. Ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn hrơi anai drơi ƀuh. Ih kâo si ngă, ƀai snăk ñu ngă hrơi anai. Ya ngă ƀai anŭn lĕ jing mông kơ ñu jih leh. Snăn ñu ngă êlan anŭn čang đăm phung drơi lŏ jhŏng ôh djŏ mơ̆ wa ñu. Brơi phung drơi kơdŭn đuaĭ jih tăm huĭ sa tlang, tlang kơ mnŭ tăm huĭ kơ ñu kôh kơ ñu tăm yơh. Kriêp tăm ƀiădah. Yuan lač dŏ anŭn. Không có đâu, phung drơi mơ̆ huĭ ôh. Ka truh mông, brơi drơi dlăng, sĕ srăn, ka truh mông. Truh mông lŏ mơ̆ gơ̆ blip. Mơ̆ mơi lăn nao. Yuan lač ih dồn đường cùng leh. Tơ mơ̆ ih mă ŭn, ih mă mnŭ, ih mă ih mô, ih mô mnuih yơh ih. Ih mă seh, seh čưng, seh kĕ yơh ih. Đường cùng leh, đường cụt leh. Anai ƀai jai. Jing ană Đêga čư̆ čhiăng drơi jing mnuih anai. Ih dlăng wĕ. Ih ƀuh leh tơtlôn anai, đôč mơ̆ng čar Mi dih hrĕ djai, kăn uañ leh mơ̆. Ih deh Mi. Ih pơthai dih. Năm čô dih, dua čô quốc tịch Mi. Ih deh Mi, prăk Mi. Leh anai si ngă, wĭt, nao, nah, blah, tuh, pluk, ruai pô sam năm, ih ƀuh yơh. Lui hĕ dŏ anŭn. Khă ih kâo msĕ mơ̆. Msĕ hmei dua wa ñu anai ih ƀuh yơh. Tlâo mă Sơn hmei. Pă hơdai mă Ju. Mă hơi Pher, đơ hrơi anai mă Andre. Mă. Ih lâo tih lu. Anai ñu trŭn biă ih tŭ mă. Mă tŭ. Ƀiădah lĕ jih jang tơlơi anŭn si ƀuh. Hmei huĭ mă. Việt Minh ƀơi anai lah, găp ñu pô lah. Dra dra yŭ sang. Dra dra. Dra dra ngŏ sang, hmei blŭ ăt blŭ. Rơnŏ Việt Minh hmei mă ih lah, ih răng ih hŏ, klŭm hĭ ƀăn. Lui ñu đuaĭ lŏ blŭ. Snăn mơ̆ gơ̆ sĕ tơ ih ƀuôn sang mơ̆. Ƀu huĭ ôh. Yơh lah. Tơ ih huĭ, tơ anŭn ih lŏ nao. Anŭn yơh. Tơ anŭn ih lŏ đuaĭ dăp kơ anah dŏ găp drơi lač. Mơ̆ lŏ mơ̆ anŭn đuaĭ dăp ôh. Jơlan sang ih, kơ tlam ih nao pơ čơ nao dih, ñu ƀuh jơlan. Mơ̆ lŏ đuaĭ dăp kăn lŏ huĭ kơ ñu rai. Dah ñu mă pơdjai nao mơ̆, thut drơi djai mơ̆ drơi djai, thut pơdjai ñu lah djai lah. Anŭn yơh. Mơ̆ lŏ kơ ñu ôh. Yơh lah. Snăn gơ̆. Snăn mơ̆, djuai ana drơi kăm ñu jơpul drơi. Ñu đaŏ lĕ, drơi huĭ kơ ñu yơh. Drơi mơ̆ lŏ jhŏng ôh lĕ hrơi 11 mlan 6. Chưa chắc đâu ba Yuan lĕ. Ih lăng ôh, Yuan hŏ, boh mơnŭ ih lŏ pơčah, lŏ pơtuh, lŏ ƀâo brŭ, ih lăng. Lu lĕ boh mơnŭ anai, mơ̆ng ia, lu mai lĕ. Boh mơnŭ ia, lu ti lăng. Ih lăng Yuan hŏ. Tơm anŭn anai wa ñu. Ok. Snăn kâo klei pap anai, dua ayŏng adơi blŭ tlao yơh mơi. Mơi mui ôh, mơi hŏk mơak. Mơi hŏk mơak, mơi čih jang tơ ih. Mơi hưn, boh mơnŭ Yuan amra lŏ pơčah. Amra tơ arăng lĕ djŏ ƀâo brŭ, snăn. Djŏ drơi kơtăl. Snăn tơlơi mông jih leh. Ih lŏ mơjưm tơi dua ayŏng adơi bi mni čăk lu.